Pois. Comercio local, somos todos. Comercio local, somos todos. UDP! Non nos tires! UDP! Nos esta cidade está na oscuridade, está na oscuridade, en nós esta cidade está na oscuridade, en nós esta cidade está. Comercio local! Con el hilo como Dante. Ourense morre! Sen comercio, Ourense morre. Sen comercio, Ourense morre. Sen comercio, Ourense morre! Sen comercio, Ourense. Comercio local, somos todos. Rollo por qué? Por quen vamos a votar? Somos el pueblo. Por quen vamos a votar? Somos el pueblo y vamos a votar. Apoiando esta causa en beneficio de todos os nosos comercios, do noso pan. Moitas gracias ás centros comerciales abertos da ciudad, ás asociacións de comerciantes, aos centros comerciales abertos das vilas, que desde o primeiro momento apoiaron o ombro nesta movilización, que o comercio está pechado moito en Ourense e tamén nas vilas, en Carballiño, en Xinzo, en Verín, en Ribadavia. Gracias aos representantes da Confederación de Empresarios que están aquí apoiándonos. Gracias aos presidentes de asociacións de autónomos, de ACE Galicia, Autónomos de Ourense, da UPA. Gracias a todos, gracias a todos. Empezamos unhas movilizacións, unha iniciación polo noso comercio, por a luz das calles e por a nosa vida e por o futuro dos nosos fillos. Vivan os comerciantes da provincia de Ourense. ¡Viva! Falamos de ortopedias, de pastelerías, de floristerías, de peluquerías, de librerías e un largo etcétera. Ahora vai leer un manifesto Alfonso Monsardín, ao cual lle estamos moi agradecidos. Tamén teño que dar as gracias a todos estes comunicados que nos chegaron de diferentes colectivos, incluso de ámbito deportivo, apoiando o comercio da provincia de Ourense. Gracias, gracias e gracias.